Йӕ хорзӕх уӕд ӕппӕт ирон адӕмы! 17 июны ирон адӕм банысан кодтой Сыгъдӕг Рекомы дзуары бон. Ныр бирӕ азты дӕргъы ацы бӕрӕгбон иу кӕны Ирыстоны дыууӕ хайы. Ардӕм ссӕуынц кувӕг адӕм ӕмӕ сӕхи ӕмӕ ӕппӕт Ирыстоны адӕмы бафӕдзӕхсынц Рекомы дзуарӕн. Рекомы жар фыдбылыз сафӕг зӕд у, Рекомы Уастырджи уӕздан ӕгъдау мидӕг у, дардӕй сӕхи фӕзӕхсысты Рекомы зӕды бардаг, ӕмӕ исы хӕстӕгмӕ хуызтӕ куыд бакӕной нӕ ибӕрсауын цӕуӕтын у. Рекомы зӕды бардаг бирӕ ныхӕстӕй кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы журӕн, дӕ номыл, ӕмӕ дын фылдӕр-фылдӕр лӕгъстӕ кӕнӕм сӕмӕйдӕриддӕр. Нӕ хӕстон фӕлтӕр фӕсивӕд, сӕ хӕдзӕрттыл сымбӕлын кӕной, рӕсугъдмӕ кадджынӕй ну. Куыдфӕнды ма уа, цыфӕнды ма уа, а дунейы фыдбылыз дӕр бирӕ и. Рекомы дзуаросы хорзӕх радтӕд. Бирӕ хорзӕхгӕнджытӕ ам и. Зӕдтӕ, дауджытӕ, бардуӕгтӕ, цыдӕриддӕр зӕххӕй уӕларвмӕ, сусӕг, ӕргом, бӕлвырд, ӕбӕлвырд, ӕмбӕхст хорз тыхтӕ ис. Хӕвдон тых рауадзӕд мӕ зӕххыл сабырдзинад ныппарахат кӕнӕд. Фыдбылыз ӕмхиц вӕййы ӕмӕ кӕддӕр ӕрбакалд йӕ къах, ӕрбадардта та йӕ фыдгул, нӕ фыдгул йӕ фыдызнаджы хъуыды. Нӕ лӕппутӕ уырдӕм фӕцыдысты тохмӕ, ӕмӕ-иу ирон лӕг фыдӕлтӕй ордӕм Нарты кадджытӕй тохмӕ куы цыдысты, уӕд-иу Хосы дзуармӕ ссыдысты ӕмӕ сӕхи бафӕдзӕхстой, цӕмӕй тохӕй рыздӕхой уӕлахиздзаутӕй. Ӕвсамон мах хъӕбултӕ дӕр уӕд Уӕрӕсейы къуымтӕй рыздихӕтӕ. Фыдӕлтӕ афтӕ баззад, зӕгъгӕ, Нарты Батрадз куы амард, уӕд Хуыцауы цӕстытӕ ӕрхауд ӕртӕ цӕссыджы, ӕмӕ сӕ бынаты сӕвзӕрдысты Реком, Мыкалгабыртӕ ӕмӕ Таранджелосы кувӕндӕттӕ. Бӕрӕгбон ӕрвылаз дӕр банысан кӕнынц июны мӕйы ӕмбисы. Ацы аз Уӕрӕсейы хӕстон операцийы цы ӕфсӕддонтӕ фӕмард, уыдон тыххӕй ивд ӕрцыдысты хъӕлдзӕггӕнӕн мадзӕлттӕ. Сӕрмагонд куывдтытӕ ӕрцыд, уым цы хӕстонтӕ хайад исынц, уыдон номыл, цӕмӕй ӕгасӕй ӕрыздӕхой сӕ райгуырӕн бӕстӕмӕ, ӕмӕ уыдон дӕр иннӕ хатт ссӕуой ӕмӕ сӕхӕдӕг бафӕдзӕхсой сӕ бинонты Рекомӕн. Мах та кувӕм, кувӕм уый тыххӕй ӕмӕ цӕмӕй тагъд рӕстӕджы уӕлахизимӕ сырсӕуой, иууылдӕр чидӕриддӕр хӕссы махырдыгӕй, иомуд науӕд алкӕй дӕр. О, ме Хуыцау! Уый тыххӕй рцыдыстӕм йӕ фылдӕр хай абон уый тыххӕй ӕмӕ цӕмӕй бафӕдзӕхсӕм нӕ лӕппуты, цӕмӕй размӕ цыд уой, иу цъӕрӕмыхстӕртыл цӕмӕй ма уа, мӕ афтӕмӕй сӕ бинонтыл цы сымбӕлой, сӕ хъӕбултыл цы сымбӕлой, уый амонд науӕд алкӕй дӕр. О, ме Хуыцау! Дунескӕнӕг йӕ хорзӕх радта, Уастырджи йӕ хорзӕх радта, абоны бӕрӕгбон йӕ хорзӕх радта, цӕмӕй мӕнӕ сӕ кӕстӕртӕн арфӕйы ныхӕстӕ загътой, уый нӕ рӕстӕгыл фена. Ноджыдӕр сын ӕххуыс кӕнӕгӕт мӕ сӕрыгосӕй фӕстӕмӕ сырхӕччы ӕвсӕнвӕндаг. О, ме Хуыцау! Ӕностӕккӕ тохы быдыры шы кӕстӕр Таис, Аудон сӕрыгосӕй сахазол сымбӕлой айомуннат обонатчаган Оркӕсы дзыллӕй дӕр фӕнды самай Аушы кӕстӕртӕ сӕрыгосӕй срыздӕхой сауӕдзгуытӕм айомун дунестыр грекон борфӕкӕн. Рекомы дзуары бын дзырдӕуыд, кувӕндон кӕй хъӕуы бацалцӕг кӕнын, уагмӕ йӕ ӕркӕнын, цӕмӕй фидӕнмӕ Ирыстон сыгъдӕгзӕрдӕ банысан кӕна ацы стыр бӕрӕгбон. Ирыстоны алы къуымтӕй кувӕндоны бынмӕ адӕм цыдысты ӕртӕ уӕливых ирон бӕгӕны ӕмӕ ӕртӕ фӕрскимӕ. Уыдон бафӕдзӕхстой сӕ бинонты ӕмӕ се ввахс адӕмы дзуарӕн. Акодтой нывонды кусӕртытӕ дӕр. Бӕрӕгбоны хорзӕх уӕд. Рӕсугъдӕй куыд арвитӕм, ахӕм хорздзинад Хуыцау раттӕд. Рекомы бӕрӕгбон ссыди, кадджындӕр у Ирыстон, пӕт Ирыстоны зоар у. Ирыстон кӕддӕриддӕр куывдтой ам, мах дӕр кувджыстӕм, Хуыцауы фӕрцы нӕ ивджытӕ дӕр кувджысты ам. Афтӕ рауади ацы бӕрӕгбон мах кӕнӕм хуымӕтӕг, гыццыл, нӕ хъӕлдзӕг кафтытӕй, хъазтытӕй, фӕлӕ кувгӕ скӕнджыстӕм фыццаг, уымӕн ма ацы бӕрӕгбон мах аразӕм мӕнӕ хӕсты быдыры чи, уыдоны номыл. Стыр кувӕн бон у, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Рекомы зары бон у, ӕмӕ ӕппӕт ирон адӕмы сӕгатварс дӕр ӕмӕ хуссарварс дӕр йӕ хорзӕх куыд уа, нӕ ибӕрсамонд цӕвӕтын у. Хуссарырдыгӕй фарс Ирыстонӕн рацыдыстӕм абон мах стыр хай адӕмӕй. Цӕмӕйдӕриддӕр бафӕзӕхсӕм не гъдау, нӕ фарн, нӕ сомбоны сӕрд, нӕ сомбоны кӕстӕртӕн бакувӕм, ӕмӕ Рекомы зар та кӕддӕриддӕр уыди ифтонггӕнӕг зар, ифтонггӕнд зӕрдыбардагмӕ хайджын куыд фӕуой нӕ кӕстӕртӕ нӕ ибӕрсаумын цӕвӕтын у. Фылдӕр-фылдӕр мах абон журджыстӕм мӕ кувджыстӕм, лӕгъстӕ кӕнджыстӕм Рекомы зары, цӕмӕйдӕриддӕр нӕ хӕстон фӕлтӕры фӕсивӕд Украинӕ ӕрсӕуой ӕнӕнизӕй, ӕнӕмастӕй, сыгъдӕг уд, сыгъдӕг зӕрдӕ, сӕ ныййарджытыл сӕ хорз адӕмтыл дзӕбӕхӕй сымбӕлой, нӕ хъӕусы хабарыл Дженис абон хасы уӕздан. Бакуывд. Афтӕ ма ирон фӕсивӕд традицимӕ гӕсгӕ Рекомы дзуары бын сыххӕст кодта ӕртӕуӕладзыгон симд. Четкъоты Регина, Остъаты Зауыр, Тадтаты Оксана сӕрмагондӕй афӕлгӕстӕн.